Buku y'abantu neme kore ndi kubona ho bono toimukire bona ayemoshe bono mwaite kibeshe kishimba ko akoroshi gawe ekibwene teganga ni ntu nabaga katwikira myaka 80 turagire tukwire aye kwa biru murai waba iburi weitu waturai naendo tae tu turai mpaka bona naendo likibese chiito myaka 80 yago isanire yendanka tumoka tokoro kinyege sakulazi matoka kole ko moyo lakini mogo nkali nga simba batige baibe na bongo batige abantu baminto nkolikana abanyaktari 300 nkolikana bali mbaisidi 200 bakore interview besechi no chire konyora bakube ko mubuku nga etwate biro mwari monde bwensi okoliko isidi litangane etoko abali bakolire emyaka emenge naenda ogosomya skuru eyo igobokora mboyo montara agosabe besa nganko endare ukwandra simba amwelibaga bokoro bumboyo mubasa wanje esenye nchaba ali nabange ntaite mbapeli aya mono aya komutinyo nani umusfati ukoroku ali omugirango olikoro onyomero ikinyari bali agenda umusfati no yose no yawo nyomere gari yari bali igo buena aria so bonde bak nate banga enyige kunyalikana tuje to standard ye grade 1 grade 2 mutaki tama nganayo yango nembo yobata tama ngana mabera aya ndego confirm mheshimiwa mkwana nande wikumutinyo nane grade 1 na grade 2 amabere abana banyo school kando neyo twarosiri Nyamarande nkorosore bekari yemigati ebekari ye obusiboke bwa matoke boke bw'ingano bule balance diet emigati twatebira abantu baje koros awese bekari nabangi nababuraka kurubugirangoga na kile constituency twarosire bekari eyemo dabo abangi nabuna butokwa egasiyo igo ndenge tu mutinyo yo mebiro konyora ya isire koera kere isire koera torore barabako gendoro iyo ndigi yakabere agwa wese chibekari koro stole ejikon say that umwako gocha nyasaye kawo twachibesa ikia no wanja kwa nyasaye nga ntwanze korosi ndagira toya abana baito amatukali batali kunywa amabere bang egocha kubwata na machoge church ekinechi wodi kianda ewikiyemo twakora nirechipara chons ebirate bibigo chororo bikole kilomita 20 krese ward efesi ya kabere tumanyo ko nandi chi kilomita 30 we kajano letara igonya sai kawa ndo ikumutinyo nani para teyo etaliwetika gusiya ito ebirata twagore ebirata n'ekigari ostile kiga chene changa 200 nandi twatebere nkomenta turi ekinde 10 tukagura ebrate biko ngure para 15 ebikole bikoro ku excavators tukagura ebrata 8 lakini natebete nkomenta ande ebinde 5
echinechi besi chino konyora chiko menuga iga mabira takoreke ataiyo chirora tukagura isana edosa eyemo chiga chiko mura mache pare kero kiebuse kero pare korosu ibere chiga chiko buguri amabuta ibere chishovel isato and what else chiloloda chiko buguri birate bye chinyororo ibere egari omuriro ibere etwate betega ekero mura kerore epale korosu mugaso na botuko tuiwana ine abantu bamintu ntaitentebeiga muntu ndi bwensi asaba rundi baliye 120 baligigu muntu ndi bwensi urata ke kogonka amabuta kurwe secretary oche mwane na bokonyole tirimne e system yebekire ekirata kere kikere boikanga engoroje boikanga kire wamene egari ya mabutamna ya bosongo yacha yabeka ekirata kyabugetenga amabuta na bonkoro amabuta akorege ndege nekebu ekemeko kergego siekwa endigereti ni ntakono yeti nare ngoro ndigerenga kitiga ngondo rebira kitenga kibya kolega asibogira na bonkoro ngaga iganja iko monto yoika obekoro koreme orusia amabuta kasi ya korege direct nere gawo mabira atakore ataijo igonye kore wate birenge review we oiba ngao lakini taje sasa serikali yani mo wanja moyo igo bate bete yuwete contractor ndaite sabe contractor chirichiwete bobe tika ko igobe ngao birate bitwa byagore tokobeke chumvi temorore temobeke chumvi orore abantu bavugira ngo mbaye tepara esengenjo ubwate ndamwamu nankwanda abangina nabasaye nabagaka egasi para eyikonyoro kuri aye na mukaga ebieka obeke ekirate chumbu tubabe amabera na kwana nkoro story factory bosongo gari negendrete kwa gachu na tukwana mabere etuocha kugura kurwa saba abameni bakisi abalemi gakyo so wanje kwa ino no nyora elon mure ngombe nyigiterebya nabali abarogi mura mutiye koyenana mbarema ya bugira ngomba bora ndayidemba sabe mwani imwe eketo korege ntekia kama akorero mukutano ino tenge ngendo tu akorenekia musa nabere nko basaba mutige chiombe ekiayera mnanyari bari ebo bwata mabera mange nayo kurubugirango nintegete abalemi tusangirira mabere agende se factory ya abosongo gayiga tubuwakane lita shilingi 60 kose 65 rogo seranda koro konene pi nubikibisana ese cheki ekogenda ralia